Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sour beer. Weh she deh? Saturday. Today. Who? Come fi Sudin. Come here. Come now. Come here. You alright, Sudin? I want mommy come tell mi what to her. Come, come talk, come talk. No, mi nuh know what you want. That no. She nuh want fi talk. If she fret over her sick, yuh know. Yuh see seh she fret pon her from mi see her talk to her. Yeah. So she and her favour too, man. So mommy, what the problem with her? One man more, more than she just drop down and start bleed bare blood out her mouth. Like a seizure? Dem seh a seizure, so dem seh, but from the hospital, dem take her. How long now this happen? 2 year now. 2 year now. Yeah. Yuh feel a more than something. More than seizure, man. Eh? More, but yuh look at him, boy, yuh frighten mi, I know, 'cause mi never know she. Yeah, she. She tell mi dawg haffi cut this and run through her. She stay bad, yuh know. Yeah, yeah, mi see her, ah, listen, a mi bring her back, yuh know. As a dead daughter, mi can bring her my yard. Yeah, mi bring her back. So she the proper pass weh? Yeah. The doctor call seh she dead. And 10 minutes time, call back, she seh she nuh dead. Sudin, yuh love laugh though forever since. Mi nuh know what is Sudin, but. So it mek she always a laugh, laugh now? Yeah. Okay. And that's all dem seh, just a seizure? Yeah. Yuh know what type of seizure? Yeah, one pill name Keppra. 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 Yeah. So that's one set of medication dem give her? Yeah. So it, they said that the 10 grand. They said that the farm. 10 grand for that? Keppra. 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 And that help with the seizure? Yeah. So when last it happen back to her? It nuh happen since? That one time. What the year? What the year? What the year? Yeah. She and her brother in the house. Yes. Yeah, she and Gashi did deh. Man, him lucky, lucky, yeah, man, that him lucky. Back on the bed, she deh sit down. Telephone mi go chop, mi nuh want, mi want, mi want mi. So a the operation pon her throat mek her voice sound like that? Yeah. The radio dem seh, dem shouldn't bother fi cut her. Cut the throat. Oh, dem shoulda cut the throat. No, and dem give him back one. That's if she break him there, she should be team up, but she a talk. In case if she not talk, she should be team. Yeah. But she a talk, she nuh need that. She not talk. Oh, she have a tube, something like a voice box, like. No, yeah, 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 dem take it out. That was the box. Talk. Weh so, mek she talk. Weh something name Sudin? Is it? Weh something name? A likkle a talk to yuh. Weh something name? What is a hose? It's a hose. Oh. Oh, it's a hose. It's still a tree. Let mi tell yuh, mi nose. Right? Come through yuh mouth too? Through her nose too. Oh. 'Cause mi hear like it mess with her voice box. Doctor man seh, "Oh, where is it?" The man seh, "Oh, where is it?" The one go doctor over there. Doctor, she go doctor, the doctor seh, "I won't be there." Huh? Doctor man seh, "I won't be there." Doctor woman seh, "I won't be there." The man. Our Father God, we believe in her still, yuh know, we really do. No, God, God. God believe. God, we believe in her, yuh know. God, we believe in her, man. Yuh see? Yeah, so our Father God. Keep on praying, man, yuh see? Our Father God make it possible. She walk. She never walk. She couldn't walk, yuh know. She couldn't walk. She couldn't walk. But then mi a pass and mi see Sudin out deh, so mi a go hug her, 'cause a death road she did deh pon, she couldn't walk, she couldn't help herself. Nothing at all. Until she start go church, mi see she go church and so. Yeah, that's good, man. Well, once yuh believe inna di Father, man, and one with di faith, mi a tell yuh, everything can come back. Though, everything nice, nice Sudini, Marvin, though. Yeah, mi can't, mi seh, yeah, no, mi can't, yuh can't believe it, yeah. Yuh know what, Marvin? I mean, then she never usually go over Rema and dem place dem. The girl used to go party, match, certain little things. She's a hot girl, yuh know, Timo. Why yuh feel when mi come and seh no, mi see her now, because mi nuh really see her from mi a come pon di road. Yeah, yeah. So but when mi a talk to di mother, yuh never know seh she mi a talk. Jah know. And it disable pon her hand dem and so. Yeah. Oh, it disable her hand dem. Trust. Yeah. Cripple up her hand. Oh, cripple up her hand. Mek she walk away from mi. Oh. She seh she haffi brace to di wall. Yeah. I'm gonna rock. Oh. I'm gonna rock. Oh, yuh a go rock? I'm gonna rock. I'm gonna rock and rock. What she seh? She a go and rock. She a go and stand up and rock. Amen. Let me see, yuh can see di hand dem as well to dem. She use it, she use one of di hand. Yeah, she seh she da wash. No? That's what I see food. That's what I see food. Nice, nice girl. Yo, girl, nice girl. But mommy just go and pray fi her, see mi, 'cause I hope yuh nuh believe seh a obeah, 'cause Father God wi believe inna, yuh know. Believe inna. Yuh see mi, and God wi believe inna. Wi nuh believe inna dem ting deh. Yeah, 'cause if yuh never hear mi dat, yeah. So wi give thanks to di Almighty. Sudeen, I give her a little, she can, yeah, Sudeen. Yeah. Give her a little 2 grand we can, yuh know. Thanks. Yeah, man, give thanks. That's from DF Pinnock from America. Yeah. Yeah, big up yuhself, DF Pinnock. Yeah, man, all the time. Right, go and hold di faith, see mi, yeah? Mommy, just go and Yeah, man. Bust out di prayers dem, yeah? Her eyes stay so. That mek her eyes stay so? Yeah, we can't, she can't see. She can't see? No, she can't see little bit. Like fog. Like go near to her, that's what she see. Oh. So a seizure can do all that? Seizure, this, her eye can't see. Seizure can cripple yuh, blind yuh, turn yuh inna handicap. Yeah, true. Mek yuh can't do nothing at all fi yuh. Seizure can kill yuh. A good Lord bring back she, 'cause to how she did stay. Yeah. Nobody woulda believe seh she woulda come back. Remember, and she couldn't sit down up. And she couldn't sit down up. She haffi just lay down till she done like catch her bed sore. She haffi lay down. What's my good for us is put up there, oh, oh, man. Sharon, Sharon. Look at mi dead, mi dead. My brother, one, one. Yeah, yuh good, man. Yuh good, man. Yuh great, man. But I know, yuh know, yuh even know yuh. For the cry, for the cry, for man. Yuh don't know. I know, I saw you eat it. Yeah. Busy, though. Yeah. That is good. Sudeen, go and bless up yuhself and go and pray, see mi, yeah? Keep on smiling, see mi. Yeah, keep smiling, yeah. Ever love smile. Yeah, man, and pray, man. Yeah. One day, one day, I just walk come out of the yard. Yeah, everything a go alright. Yeah. She fatter than this inna shop. She, no, no, she used to get jaw and a walk better. Alright then, mommy, just go and bless up yuhself, yeah? Go and hold it inna, mommy. Bless yuhself, man. Thank you. Alright then. Alright, so the air. Work today? Yeah, she's at work. Great daughter. One daughter get step. Yeah. Up, step. Yeah, things are going. Daughter get step up. Watch it, daughter trim. What you like? Plug in that. You trim the white hair, man. Daughter trim. Look different. What daughter? Different daughter this one. Man look like 19 today. You mean, daughter? Still like, daughter, we still a try get somebody fi buy the TV fi yuh, yuh hear? Oh. Yeah. We a get a TV fi yuh. Or a radio. Yuh see, wi a try get dem bout. Yeah, Tata, love how yuh trim and look young. Yeah, man. Dion, yuh see Trinidad deh today. Gone pon a likkle work. Yuh know di ting, though. Gone pon a work. Yeah, Tata. So mi have a likkle small donation fi yuh. And mi also have Dion, mi have fi yuh as well too, and Trini. Okay. From di same person. Yeah, dis person from inna di British Army, from di UK. Yeah, so him seh must seh British Army, so him nuh waan mention any name. Yeah. Yeah, and he's from di UK, di British Army. So, Tata, yuh have 2 grand fi yuh. Yeah. From a man from di British Army in di UK. Give thanks. Man from di British Army. From di British Army. Di UK. British Army. Yeah. Yeah. And yuh Dion. So yuh have 2 grand as well too fi yuh. Okay. From di man from di British Army, 'cause true him seh fi yuh and Trini. Yeah. But Trini nuh deh here. Yeah. So this is from British Army, man from di British Army. Thanks to di British Army. God bless. Yeah. So mi also, mi a give Trini one as well too. Yeah. Fi give to her, like how she nuh deh here. Yeah. So, when I do a good deed, so when yuh give dat fi Trini. Thanks on behalf of Trini. Yes, so God bless you all and keep up di good work. Yeah, definitely. Yeah. Definitely do dat. So that's from di man from di British Army. From di US. So Tata, over yuh look young and fresh. Keep up di good work, see mi. Yeah, Tata. I love how dem a look after yuh. Tata white hair gone now. Yuh see bare head top. A who trim him? A unu trim him? No, likkle man come trim him. Tell him no. Him ask mi. A nice likkle Rasta man. Yeah, Poison. Eh? Oh, Poison. Original barber man. Yeah. Oh yeah, Poison himself. A long time Poison a trim, yuh know. Yeah, long time Poison a trim. So, waan bless up yuhself, yuh hear? Tell dem thanks again. Eh? Tell dem thanks again. Oh, thanks again. A million thanks. Alright then, Tata, no problem. Very strong. Yeah, man. Just waan bless up unu self, yeah? Yeah, wi must have one good likkle ting, yuh see? Yeah, yeah. Keep on doing it, man. Look good, man. 'Cause wi go up a office one day, yuh know, mi go up dat place, 'cause mi did a talk to Miss Sarah and di same lady deh. 'Cause true mi used to work wid dem. So, mi ask her bout food, 'cause mi nuh ask her bout nothing, 'cause yuh can see him have a roof and it nah leak and ting and so. So just want likkle paint and likkle food fi him, 'cause yuh know dat a di main ting. Yeah. Yuh see, wi deh, wi just a go and do ting, 'cause elder though. Yeah. Yeah, yourself, man. Yuh know di ting, though. Dem supposed to appreciate it. Yeah, man, him good, man. Yeah, man, wi love when di greatest ting, mi glad, yuh know, some old people hard fi deal wid. Yeah. Who come in and nuh really too give him no fight and dem ting deh. A matter of fact, yuh know, him know weh him a do. Though, Tata. Yeah, yeah. Yeah. No, him need dat. Him have it. For real. Him really need dis. So. Yeah, man. So, Tata, somebody a go donate a TV. Yuh see mi deh, 'cause once dem get through wid everything weh dem a do, dem a go have a TV very soon. Oh. Yeah? Yes. Yuh definitely gonna have a TV. Nice, man. Yeah, yuh gonna have a TV very soon. Yeah, so just go and bless up yuhself, see mi. And Dion. Yeah. Trini nuh deh yah today. Trini is not here. Trini is at work. A British soldier in the UK from Southwark. Big up yuhself. Yeah. Every time. Alright then. And just go and go do the good work same way. Yeah. Yeah. Father God guide yuh and protect yuh and keep yuh and yuh family dem. And each and every one a unu, di donor dem, many thanks to everybody same way. Father God bless and keep unu, put unu to sleep and wake unu up just the same as us. Keep on a good work same way. Give God thanks to Kino same way, wi highlight everything and working with the people dem and everything. Thank unu. Harvey Morgan, wi deh pon di journey. Whole heap a blessing to di donor dem inna di world. Yuh done know, a one love, yuh know. Keep doing what unu a doing. 'Cause wi love unu, yuh know. 'Cause unu push wi. 'Cause wi is a button, yuh know, fi di world. Just keep on push wi. Alright then, definitely. Blessing, General. Yeah. Yeah, so take care. Whole heap a people. Wah gwaan? Wah dat? Wah gwaan deal wid? A go come fi my today. Come wid di stuff today. Is it? Wah gwaan, Coley? Yeah, deal wid. Yeah. Straight, yeah, man. Coley. Video a deh pon, yuh know. Dane. Dane, Dane. Off, Dane. Dane, tell mi boy, yuh seh mi must come circle yuh. 'Cause nothing nuh really too gwaan. Bring some grocery fi yuh as well too. And thing. Yeah, see? Uncle Ben. Some grocery fi yuh. 'Cause one a yuh family did mention it, so him seh yuh really have a likkle knee problem, so mi bring some grocery fi yuh. Put it yah so fi mi, 'cause, man. So, we have some grocery fi yuh, yeah? Mi want dat fridge, 'cause mi nah look, tek di man right now. Want a fridge. Yes. Small fridge, can't put dem in there. Oh, yuh want a small fridge? Yeah, I want get a likkle remote reach here, yuh know. Yeah. And mi alone can't go pon di road, yuh know, see? Yeah, yeah, yeah. 'Cause when yuh have all di one, 'cause mi have one today, when rain check mi, a whole heap a trouble, like. Okay, okay. But, yuh see what I mean? Yeah, yeah. I like when I get stuck in it and go pon di road by myself, yuh see what I mean? Yeah, yeah. Yeah, move on down. Yeah. Yuh see? So I don't know if we get any wheelchair fi yuh, if anybody reach out. Like yuh seh, boy, mi have all di money, mi can buy some coal and sell. I mean? Yeah. So I give yuh a likkle change as well to seh yuh can. Yeah. All this. So from Dave Pinnock. Yeah, and see, from di grocery as well too, it's from Dave Pinnock, yeah? From di US. I mean, yuh see, so, come like have a hearing problem. Yuh see what I mean? Have a hearing problem. Yeah, and dem way, one more time, mi a tell yuh, man. A trouble. Hold on. Yuh see dat weh yuh get? Yeah. Is someone can put towards yuh coal. Yeah. Put towards yuh coal. And it's from Dave Pinnock. Yeah, yeah. And it is from Dave Pinnock. So what mi want yuh do? Mi want yuh seh, "Thanks from Dave Pinnock." Watch and win. I appreciate it. Bye. Good to go. Just cut it short. Just say, "Thanks, Dave Pinnock." Just say that. Just say that for me. Yeah. Just seh, "Thanks, Dave Pinnock." Him can't hear. Say it, man. Just seh, "Thanks, Dave Pinnock." Eh? Just seh, "Thanks, Dave Pinnock." Huh? Yeah, just seh, "Thanks, Dave Pinnock." Mi a tell yuh to seh. I'm not gonna hear. Alright then, so we have di grocery deh fi yuh here. And if anything come up, man, rough. Rough it now. So people, Dave Pinnock, I mean, on di behalf of di Dream Team, thank you very much. That's what I mean. I really appreciate this because him can't hear properly. Yeah. So him can't hear anything weh yuh a seh. Mi like yuh can get all a remote wheelchair, likkle small remote wheelchair. Yuh know what I mean? Alright. Yeah, then. Yuh can go pon di road and stop down yah so. 'Cause hard, yuh know. Yeah, yeah. Down yah so, yuh know, hard, yuh know. Remember, carry that bread, yeah, too. More time, yeah, hungry, nothing. Next one. Alright then, yuh hear mi, General? Yeah. Yeah? Blessings. Put up a answer. Yeah. Put up a answer. Yeah. Alright. Alright then. Yeah. Respect. So this a here one. Yes, sir. So now, yuh work up dat fi mi. Yeah, man, I try do my best. We should, yeah, mi don't like it. Mi don't like. 1 minute, please. Draw di fruit over it and then, yeah, rub it and rub it now. Down to deep water, rub it. See it work. Down there, we call it the dance alone. Yeah. Teach him di trade. Skill. Teach him it. Can dance alone, yuh can't dance where him. Yeah. Yeah, watch out. Watch it. Well, yuh have to float. Yuh have to float so low. And go up in and go round. And then yuh go up in and yuh go Tai Chi, yuh know, fi watch Jet Li, yuh know. Yeah. Fi watch Jet Li, yuh know. Remember, I skip. Wax on, wax off. Fall around, fall around. Yeah. Fall around, nice circle. And then, and carry to it. 'Cause in there yuh a go, yuh know. In there yuh want it, yuh want it. Yeah. Right. Yeah. Right. Rub di meat, man. Rub it in there. Come on, I hold the same spot for the right. Yeah, yuh can make it run down, man. Yuh nuh have to run. I say, what's up? I down yah seh yuh want catch, yuh down yah seh yuh run. Make di water run down. Catch in dem water, run in dem water, catch it, spread it, spread it. 'Cause it good, yuh know. Wax. Yuh know what I say? Wax on, wax off. Yeah. Up and down, yeah. house. Watch ya now. Yuh see it, Life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better